Brightness full. Full gulai mani ase kwa, brightness nai. Etu toh clear dikha ase, yate bi nai. Clear toh clear ase. Same ase. Same ase. Mula zoom kuribo pare ro. Ek te hali dim na to pani to. Zoom kuribo parise koile bi nohobo to. Ekta toh thik ase. Etu olop bhal dikhi ase. Hello. All the HODs are requested to please come up to the HODs khan kiman ahi kena ase, ground te kot kot te bohi kena thaka khan, upor rostrum te ahibi koina janai di ase. Dikhi ase na? Kun la ase de? Langsai, Langsai kun la ase? Ratipa ghuri sai ase naki? Eta kobi na? Eta kobi? Try kuri ja ase. Local ground te manu eman bishi ahina ase dei. Hello, hello, check, test. Hello, check, test. Mic testing, hello. Hello, check, test, test. Hello.